mongora ya bene gochiase amate ya nyagusira magega ye okorobekana goteneni wa kwarobere gokorekana abori tkoria ankyo chisemo a oimense ya Kenya ani gobono abana inchi bagenderete kubwatuka ebirengerero byabo egati abamenyi korwase county ya Nyamira ni gobasangire ayuba bwate ase bake bago keire getambukire kyo eriyo ko irachinga cyabene cyo kubarera bari babete bagusiria amagima kurende gati aboni go baganiro korobekana kogendere miense ya Kenya wike serikali yabeirege kubategerera nonye naboni go bamokire abanyanyimbo aso gutumeka chinguru chegoromono chingaki cyamandamano muri cyo itkorwa se county ya Nyamira Job Manki nabakagusanga nabwo Ekiombe kia Azimio la Umoja nkirete getambukiro gotenenia okorobekana kwiritukuria Jumatano linde konyora libagali bene kubainyora bali basiretie amagima abo ase okorobekana kwa Azimio la Umoja nabo ikokonyora libagali bene kuligia obosaiti boisaine linde gosoera abanyanyimbo linde konyora libaga gosoera abanyanyimbo batumigete chinguruma mincha yelichiko ase ekoti enene yensengima ICC nigo egati abamenyi be county Nyamira baire okoboko egetambukiro kia Azimio la Umoja nagoteba neli bagali bene lyokoinyora abasiretie amagimabo ase okorobekana kwa Azimio la Umoja bateba mambina bamandamana ingako barakini Raila bunanya sukiri motu ngosaba tombare sabantu bari basirete kurumaiga twarenge korasaba sinini atenene tomborese twagie mesuma tubeka mauga amandamana yagenderete bono nonyo murai bwangira wakeye bintu mbahorokia agoichana okonene asenjera abanyanyimbo babete bako basagana abantu ase okorobekana kwa Azimio la Umoja into abase ground tigatiga no mugakoria arigererie kia abana inchi batete mbuya na karokenda abasikana baro bako mokia tuayo goitaba abana inchi yetali buya babane badorende twensi basigari baito gaiga tigaba tutige tuandamane na amani arafu nande karutora maandamano obwenta kwa bakando e barabara babegerta abantu abaurinse bakwandamana asa amani sengenjo yo uita abantu banyasaye naende bono barabumba bwate bunduki ndunto bwate bunduki nyasaye orarore ngangiago kwakorera nagusaba serikali gotegerera ebirero by'abakenya na koira egetambukiro kya bwango elinde gokeya ekerengo ky'obugima tuntori kwandamana ase ng'encho ya Raila eto kwandamana ase ng'encho obugima bwakong'ire nkoende kondo nkoe gusingi 150 nkeri goisana kende ase igo nduo to kwandamana egere umurai aiwe birero byaito bono no gukubona tukari gukwanti bona abanyabiasara ibintu byasara kire Kenya ibintu bya mentire amagori abo sibwa mentire kere gento kya mentire chigari para kya mentire bono kere gento gyasara kire atoyererie ibintu byo gutumeka nyumba ochiabu nande ntokabwati mu chandonde insemo y'abamenyi mbasabe kiombe kia Azimio la Umoja kugendereria okorobekana okwo mpaka serikali igure ebirero byabo twachandikire sana twachire gukura twachire kubogora ikisuguri motwe twachire gukora kire gento mara nkominyokani tole n'abasikali njera bono yaberenga neka kwenda yoko minyokani tutarochije nchiende yonsi andamano agenderera mpaka ebintu byakoreki mpaka ebintu byagule ebintu bikoguri ori tokoreki totige kobeka chisuguri agendo gekoro kumutwe bone tware goteba amandamano tigagenderere mpaka ebintu byagura amagori ntori gotenena bono nonya ne change turarusi tutare pare seng'encho twarosire kere gento gekeri igori ginko reporteria Ndizi TV kurwase county Nyamira Job Maangi.